Rurikirano nukwegena muna amateyo nechikonyora obokonyi korwase abasamaria baya togotina nayo nigo abonchoreria korwase umuchi obosongo igati abagenderete kurera sarenye enene ibabete bakonyora kubwatkana no kurobekana uko abete okoinekiwa abori tukurigoro ikiniyo keireire omumanager bwebengi ya KCB James Maganda wesokia na kubwatuka obokonyi gochiasi bali babete bakonyora asara ukwana chinga kiecho nigo omumanager oyo abaga kuboria abana inchi kweneke bunango kora bale robekana kuro kwomorembe asinonya nabo baganirie aganirie ababwatani kurwase umrengo wa Azimio Umoja One Kenya akwene kiabunango korabale okurobekana kure okwomorembe eri gutanga ogusariwa kwenibo yaba Kenya murike Mildred Momanyi no roboti urwase obwime hasara enene nigo yaenekigwa gwetera okurobekana okugwa korekana aselit kuri Juma ime county ya Kisii nabono nigo omoteneri bwe bangi ya KCB orosagerwa Kisii James Maganda aimukirie egitambukiro asokura obokonyi gochiase abana byasara bali banyora obokongu bwo gusiria ebintu byabo asegati abali abakonyeka naba onya amatunda gati abande abange asomoteneri akwanira igoriye kirenga kya mwirerete kuimukia egetambukire ikyo abantu basarirwe ebintu abandi sikoga bagokora biashara n'intu nabange abandi bari ki customer cheto abange nabandi bakora biashara ebike mba komono sana kare biashara byabo mba iko bichaka naende kinyeni babwata amatunda babwate igasira kwetera asomo basokanurwa maandamano wana munantu ga ya Kisii and Kenya Commercial Bank na staff baito tuwajakira umuroberio kwa bakonya abange nabo batweta na bagaka naba muri bali bakora biashara bike bali basiriye biashara byabopi erinde tobairanie na ndekiro nigo bono akwanira umubaro bw'abantu bali abaikereire asate bambache kugenderera kurwa obukonyi aselitkoria ankyo selitkoria rero gwatuwakireire abange na 14 na ende bona yankora turabande 10 toba support elinde bachake biashara byabo bagina bagera okwana barabo agatege bugimo bwaye bwarenga se kinyeni kirya konya na sama tunda ali akonya bona butuganetie asama abira manene bali tokonyara tobairanie ase biashara byabo elinde bairana naso bugimo bulia bwabo banarete ende tokora siri tukoria mambia kubwatekana no konyora kuri bwoito torogo katurabe tokonyora buna staff banega no konyore bangera tu support elinde torore na tuakonyire bali bahage tumono na mono bali tumanyete isiko gaye ase bali abanyora obokonyo obo nigo yaba omogoko monene uchiase bale ase bakambuya gochia ase omoteneri bwebengi yo ase bagania abana inchi gokora okurubikana kwa morembe talia okugosalia bindo nanyora sara nebinge ono rende manager buntosirire na otoko gendera nande tuatebire mbuyamono akirende neranya samu sesen satorusirire nde bintu byetu na twanyora asara maburi bintu mbyarengwa amatunda kibuni ono rende na butu achaka siro lakini ndoje buna bamuntu batosirire ndogo chakoira nangamo ono rende na kitware gokora abana na choke ICP otokonyire isiko konyorande na irane irimene chambia mono asogo tokonya tokonyire egere togendere ni biashara byaitu amangana yokurubikana kingote ya tigabo kurubikana ko abantu bakorokana lakini bakorokana kwa morembe tali gugusalia bintu byabanyene kora bono muna ntu no totagemete gaiga bonekera bausalia bintu bito na benge twanza fresh gakora tali batokini na maandamano ebato iraninzi ase chinga kiecho nigo Maganda agania abananchi kubeka omorembe na boigo asarwa obosemya bwaye guchia ase abamenyi be county ya Kisii igoro yokurobekana omuntu ndo tageto kubeka kende kiayaga na bakore gosa akeira sande na ubwego soko gora tulina mabaga mange na abantu baitu baronja kanyore gas kibaza tuwe kanyora ase biashara ebi ego tulina kwa soko gora tulina wana kaya ko garabuna ntu abanyabiashara tori the private sector na public tokata bya abantu na omorembe no yebwe ngencho and whatsoever ntu gotake gento buneke kebe kuripota lya egetaseni kya Ndizi TV litaliane Mildred Momanyi.